Ito yung gusto. Hello guys! Punta kami. Playground! Playground. Oh, tabi-tabi may sakyan. Tabi-tabi sa sakyan. Good morning guys! Punta kami, playground. Punta playground. Ah. Apa. Nandahan lang ah. Okay. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Kapit na. Kapit na? Kapit na playground. Dagan. Oh, dah. Dagan bata. Dagan bata. Dagan na bata, oy. Oh, dagan bata. Asa man ka? Asa man ka mga dura? Ah. Oh, sige, Alex. Mama, hintay mama. Hintay mama. Wala ba si mama? Oh mama. Dagan bata, oh. Yes. Dagan na dula. Yes. Dami doda. Dagan na dula, oh. Natay sa ano, sa kabila, sa padusos. Ha? Sa padusos. Oh no! Ah! Oh! Play na play. Hinay. Oh, sige na. Dito ako. Okay. Oh, bantay mo siya. Madulas eh. Tayo man. Saan? Ah, sige dyan. Hinay lang ha. Ah, sige. Mo. Panis na. Ah. Oh, wait lang. Ah. Wait lang. Oh, malalim dito, delikado. Wag dito. Delikado. Malalim dito, delikado. Hoy! Delikado. Ang dami na akong bata. Saan po tayo eh? Video na ano? Ang daming bata oh. Laro ka sana, laro. Play ka, play. Play si Kaloy, play. Abot na siya. Oh, bitin yan. Wow. Ang galing naman ni Kay Alex. Oh, Ito harap gaga. Hi guys. Mukha sama ka doon laro. Yun. Oh. Diba? Ah. Iya. Ah. Na. Small ko dito. Yan, small. Sige, small. Sige. Bitin. Tired. Yes. Ayaw. Doon ko sama. You know friend. Oh, hi friend. Doon sama ka doon. You know? Hi friend. Doon.
Ta, let's go na. Sarap ng dahon, blaklak ito. Mm. Paturay. Sige, sabit na, sabit. Bitin na, sabit na. Ha? Sabit na, bitin na. Ayun. Ano? Karap. Uy. Sige, sabit, yan. Uy. Tata. Sige, habol, habol. Abon! Habol. Abon! Ah, Dali. saan? Ah. Bitin siya, no? Bitin ko siya. Tama na yan. Alex! Alex, sabihin na tayo. Oo, yan. Uwi na tayo. Alex! Hey! Shh! Hoy! Paluin kita maya. Kalex, uwi na tayo. Kalex, uwi na. Tara. Halanak mo, no? Balik dito, no? Dito, dito. Naglabas yung vampire. Gusto na butahan uy. Vampire asa. Asa. Tara, tara na. Gani, tara na kayo mag-uwi. Babay na, babay na. Uwi, Bye-bye. uwi na kami. Tagay tayo. May car ha, pag may car stop. Stop. Oo, mayayay ka. Alcohol yun. Papunta tayo dagan ta. Uy! Dagan. Uy! Dagan. Dagan. Ano sa Uy!